To było roczne stypendium, w sumie zostałem w Berlinie 2 lata, czy nawet trochę więcej niż 2 lata. I doskonale pamiętam pierwsze tygodnie w Berlinie, kiedy właściwie cierpiałem bardzo, bo strasznie mi brakowało tego otoczenia opozycyjnego, z którym się utożsamiłem, i w sensie właśnie przyjaźni, w sensie przynależności. Ja nawet, to może śmieszne, już kiedyś to mówiłem, że słyszałem takie charakterystyczne głosy moich znajomych. Brakowało mi tych głosów. Nagle wszyscy mówili po niemiecku w Berlinie. Na przykład, nawet niekoniecznie, Jacek Woźniakowski, który był wybitnym intelektualistą katolickim, związanym z Tygodnikiem Powszechnym. A mówił tak jak nikt inny. I nagle jestem w Berlinie, brakuje mi tego głosu. Jan Błoński, który był bardzo wybitnym krytykiem literackim. Ten już zupełnie miał głos bardzo indywidualny, bardzo charakterystyczny. Brakuje mi tego głosu. Nagle te moje głosy zostały w Polsce, w Krakowie. Brakuje mi Adama Michnika oczywiście, który z jego jąkaniem się, brakuje mi jąkania się Adama w Berlinie. No ale to jakoś, to nie trwało bardzo długo. Po jakimś czasie się pogodziłem się z tym i w sumie wydaje mi się, że ten pobyt berliński był dla mnie dobry, bo nauczyłem się żyć w izolacji od tego głównego nurtu polskiego, czego potrzebowałem dla mojego pisania, nie dla mojego samopoczucia, tylko musiałem jakby ugruntować to, co piszę, nie w takiej bliskości z innymi, tylko w pewnym odosobnieniu. Myślę, że pisanie w ogóle bierze się z pewnej, może niekoniecznie samotności, ale z pewnego odosobnienia.